Domino, sic sempiterna gloria. Qui vitam sine termino nobis dona in patria. Mipuri at mirangal ing Santisimo king sakramento ning altar. Mipuri at mirangal ngeni't kapilan man. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mabiasa ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan at mangga man king alang angga. Amen. Mipuri at mirangal ing Santisimo king sakramento. Ing korona ning pakalulu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua ampo king labuad. Sasalpantaya naku man king Anak nang bugtung, Jesucristo, ing Ginu tamu, pengagli ya lalang ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipangkrus mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampo karing mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ding kasalanan, king pangasubli na ding katawan ampo king bie alang angga. Amen. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampo ing pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampo ing pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasing Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasing Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasing Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasing Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasing Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampo ing pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasing Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasing Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasing Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasing Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasing Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasing Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasing Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasing Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasing Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasing Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampo ing pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasing Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasing Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasing Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasing Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasing Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasing Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasing Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasing Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasing Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasing Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampo ing pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasing Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasing Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasing Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasing Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasing Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasing Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasing Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasing Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasing Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasing Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santong Dios, Santong mayupayang tutu, Santong alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santong Dios, Santong mayupayang tutu, Santong alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santong Dios, Santong mayupayang tutu, Santong alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Jesus, Ari ning pakalulu. Keka ke manalig. Talakad tamu pu. Indung alang busi king kekang aus, arap ning altar mu, nyo ke dururu. Ave, Ave, Ave. E ke pin sumala. Amen. Amen. Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Daraun tamu ing kekatamung sarili king Ibpang atyu banua, kapamilatan ding kakamal-kamalan nang sugat ning kekatamung Talapagligtas, ing Ginu tamung i Jesucristo. Uman tala ring sugat mu king sagradung buntuk mu, king mitmung lungkut at pagsalbat, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Uman mi la ring sugat mu king sagradung bitis mu, king mitmung lungkut at pagsalbat, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Uman mi la ring sugat mu king sagradung kaili mung gamat, king mitmung lungkut at pagsalbat, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Uman mi la ring sugat mu king sagradung wanan mung gamat, king mitmung lungkut at pagsalbat, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Uman mi la ring sugat mu king sagradung katalindikingan mu, king mitmung lungkut at pagsalbat, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Yabe tala ding makatuking kapagnasan para karing anggang pamilya, ding e mibait, ding madusa, ampon ding maluka, at ding makatua. Para king kapagnasan ning Santo Papa, ding paring Kapampangan at relihiyoso at relihiyosa, ding mamamate at ding maldang kaladua king purgatoryo, at ding makapasubali tamung kayaduanan. Pamamising kasalanan. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, makirapat mangan timbus kaku, sisisian ku mangapagbikilan masakit king lub ku ing sablang salang depat ku. Uling ikang Dios kung lakwas kaluguran, mangapalalu ku king sablang nanu. Inya pin tatantu ku matibe, king e na ku meman paliwas mangamikasala keka, Ginu, ampong lusyan kung irayu sablang makawili king pamikasala ku. Tatantu ku magkumpisal ampong daptan ing utus at parusa ning Padreng Kalili mu king sablang kasalanan a depat ku. Ibat ngeni yayawad kung patawad keka, lain maniwala kung masagit king e mu ku salanan patawaran, uli ning pamailas at pangamate mu king krus. Amen. Panalangin king Banal a Espiritu. Ume ka ngeni, o Banal a Espiritu. Ume ka ngeni at alilan me ing lupa ning yatu. Datang kang agad-agad, datang ka kareting tauling panaun. Ume ka keni, ngening miras na ing maragul a kapagsubukan. Ume ka keni at idala mu kekami ing kekang kaduang Pentecostes, ban kanita ing kekaming mata akit da ing pekamaragul mung mula, iya pin ing bayung banua ampong bayung yatu. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, mengawa king banua ampo king labuad. Sasalpantaya ku man king Anak nang Bugtung, Jesucristo, Ginu tamu, kigli ya lalang ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipakrus, mete at mikutkut, tinipa ya king impyernu. Inyang katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampo karing mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli ning katawan ampo king sablang tau ampo king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ngeni, ampon ipatawad mu ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami makasalanan, mikalat ing epektu ning grasya ning lablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, mikalat ing epektu ning grasya ning malalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, mikalat ing epektu ning grasya ning malalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ding misterios king sala. Ing mumunang misteryo, ing pangabinyag nang Jesus king Ilug Jordan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning malalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning malalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning malalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning malalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning malalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning malalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning malalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning malalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning malalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning malalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, Iuli, ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. Ume ka keni, o Banal a Espiritu, kapamilatan ning masikanan a pamamilatan ning milalablab nang lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Ing kaduang misteryo, ing pamapakilala king sarili nang Jesus king kayang mamunang mala king kasalan king Cana. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ding kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu ligaya banua ding sablang kaladua, lalu-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. Ume ka keni, O Banal a Espiritu, kapamilatan ning masikanan a pamamilatan ning milalablab nang lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Ing katlung misteryo, ing pamipasiag king kayarian ning banua, at ing aus para king pamagbalik lub. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning malalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu kami king makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning malalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning malalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu mu kami king makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning malalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning malalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu king makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning malalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning malalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning malalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning malalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning malalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Ume ka keni, O Banal a Espiritu, kapamilatan ning masikanan nang pamamilatan ning milalablab nang lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Ing kapat a misteryo, ing pamanyaliwa na aske Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, antimo ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu king banua ing sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. Ume ka keni, O Banal a Espiritu, kapamilatan ning masikan a pamamilatan ning milalablab nang lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposo. Ing kalimang misteryo, ing pangatatag ning Sagrada Eukaristia king tauling apunan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu kung makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning malalablab nang lugud king mabilug a kayatwan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning malalablab nang lugud king mabilug a kayatwan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, mikalat ing epektu na ning grasya ning malalablab nang lugud king mabilug a kayatwan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning malalablab nang lugud king mabilug a kayatwan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning malalablab nang lugud king mabilug a kayatwan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning malalablab nang lugud king mabilug a kayatwan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning malalablab nang lugud king mabilug a kayatwan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Ume ka keni, o Banal a Espiritu, kapamilatan ning masikanan nang pamamilatan ning milalablab nang lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Bapu Reyna, Indung mamakalulu, bie ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam. Daralung ke mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na Reyna, patulanan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie at kamatayan at pangasubli nang mebie, pigkalam na kekaming ablas ning bie alang angga. Daptan na sa pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan na sa daptan ning kalaman da at layun kamtan ing pangaku ra, king uli na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Pamisan metung a panalangin. Mananu na sanang ding bitis tamu, maglakbe lang agnan-agnan. Mananu na sanang ding gamat tamu, mibuklud la sa king pamisan metung. Mananu na sanang ding pusu tamu, tumibuk la king metung a indayug. Mananu na sanang mika masayang lang pamitugma-tugma ding kaladua tamu. Mananu na sanang panimanman tamu, miyagum la king metung mung diwa. Mananu na sanang ding balugbug tamu, makiramdam la king katahimikan. Mananu na sanang malaso la king pamisan metung ding kekatang panlalawe. At mananu na sanang ding kekatamung labi, magparalampu la king kekatamung Ibpang atyu banua, miyabe-abe kamtan ing keyang pakalulu. Para king kapagnasan ning Santo Papa. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Panalangin para king pamipalaganap king milalablab nang lugud. Nuan a Birhen Maria, kekaming Indu, ing lugud mu king Dios at ing lugud mu kekaming anak mu alang kapara. At uli nita, daraun mu kami king dibinung Anak mung Jesus king krus, para king kapatawaran karing kekeng kasalanan king alang anggang Ibpa. Uli na niti kamtan ing kaligtasan, at para karing sablang maniwala kang Jesucristo, kamtan ing alang anggang bie. Pagnasan ming anak mu, king mitmung kapanaligan, kekeng pakamalan a Indu, kayantabe ning milalablab nang lugud ning Imakulada mung pusu, at kapamilatan ning Banal a Espiritu, Banal a Espiritu na, palablaban mu sa king pusu mi, king ganap a lugud king Ginu, at karing para ming tau. Saupan mu kaming apalaganap ining banal a api karing anggang taung ating mayap a pilubluban. Kapamilatan ning milalablab nang lugud, matda ing api ning kamua king mabilug a yatu, at i Jesus, ing Prinsipe ning Kapayapan, yang mag-ari at sentro karing balang pusu, king sakramento ning kayang lugud, karing luklukan da ring kekatamung, kekaming altar. Amen. Amen. Pamagpagulat king kalinis-linis a pusu nang Maria. O Imakulada Pusu nang Maria, lubus king ganaka ipapakit mu kekami ing kekang lugud, mananu sanang ing milalablab nang lugud ning kekang pusu, tipa karing balang metung at metung. Kaluguran kang lubus king sabla ming pakatau. Itanum mu ing bini ning tune a lugud karing pusu mi, ing matapat a debosyun. O Maria, mamu at malam a pusu, ganakan mu kami potang makalugmuk kami king pamikasala. Kapamilatan ning lugud mung Indu ning Imakuladang Pusu mu, pakayapan mu kami karing kekeng kainan at kakulangan. Ipagkalub mu kekami ing grasyang akit mi ing malam mung lugud, Indu, at ibayu na kami ning milalablab nang lugud. Amen. Panalangin kang San Jose, bapu talaingat ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung, keka i Maria binili na ing kapanaligan na, kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at panlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Amen. Panalangin kang Nuan a Birhen Maria king panaun ning pandemya. O kung saslag karing daralanan mi, antimong metung a waga ning kaligtasan ampong kapanayan. Ipanabala mi la ring sarili mi keka, o kabulasan ding masakit, a king krus mekirake king kasakitan nang Jesus, pepanatilyan mung matatag ing kasalpantayanan mu. Ika Galilea, makapagbalik kami king tula at magpiesta kaybat niting panaun ning kapagsubukan. Saupan mu kami, O Indu ning tula, ing manursig king kaburian ning Ibpa at gawan ming amanuan nang Jesus kekami, a mengaku king sarili na karing kasalanan mi at memusan karing lungkut mi ban adala na kami king kapamilatan ning krus king tula ning pangasubling mebie. Amen. Talakad tamu pu. Indu, dalangin mu ya ing lulutang king dusa. Pabla biyaya na, mibusal keni sigwa. O Indung Birhen, O Maria, mitmu ka king grasya. Aku pu ing magsakdal keka, ampunan mu ke sana. O Indung maldamdaman mu, manigapung aklis ku. Saupan mu ku, saupan mu ku, angga pu king bapu. Pamanisi. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku, uling ikang Dios ku, mabilug kung pusung malsinta keka, at uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbitasan kung masakit ing pamikasala ku keka, o alang anggang kayapan, ninu ing manatiling minuri keka, mangga papatula king pamiganaka, pagamu-amu, pamangamanu at pamanyapat. Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, tatantu kung matibe king e na ku miyuman mikasala, layun kung isakwil ing sablang makauli king dapat a e mayap. Ikumpisal ku king ganap a kapiadyan ing e gana-ganang sala ku, manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu naman ning maulaga nang bunga ning mal a pamailas at pangamate mu king krus, at ning pusu kung magbitkil. Pagkalaman mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu, mangga na itang grasyang ikabie ku, at ikapandatila kung sumuyu keka angga king oras ning kamatayan ku. Amen. Panalangin king aldo-aldo. O kalinis-linis a Birhen, kiging e miriktan kasalanan, at ibat na ketang kamumulan a kisap malinang kang alang ditak mang dungis, o maligayang Birhen a mitmu king grasya, at Indu ning kakung Dios, ari ding angeles ampong santos, king mitmung kakumbaban, gagalangan anting Indu ning Mengabus, masampat a binang alimbawa ning sinta na, ing kagalangan ampong kapurian a sukat kung iyain keka, uli niti panigapu ku pu keka ing pagdalitan mung tanggapan ing daraun ku keka kaniting triduo. Ika pin pu, o kalinis-linisan a Birhen, ing matibe kanluan ding palpikasalang mibabalik lub, at ing uli na niti matulid pin bina ing payampun kung dumurup keka, ikang Indu ning pakalulu, e mu malyaring e ikalunus iti king kalukan ku. Ika pu, kaybat nang Jesus, ing mabilug kung kapanaligan, king uyad na nita, e mu malyaring e pitulan tanggapan ing matibe kung kapanaligan keka. Papaganggapan tamu kung matungge anak mu, ban king lub a kapanaligan, ayagkas ku naman keka. O Maria, patangal mu sa pu kaku ing pangindu mu. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin ke makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin ke makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin ke makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, mangga man king alang angga. Amen. Panalangin king katlung aldo. O mabie sulu ning kasantu-santusan at alimbawa ning kalinisan, kawagas-wagasan ning Indung Birhen Maria, ika pu lalu't keka pu mikagli man simban mu ning mitmung kagalangan ning Dios, at pepasalamatan mu na ya, ampat king uli mu mebawi ing minunang kabiguan at parusang makaanyung dumpa karing palipi nang Adan at mikanlasang kanuanan. Datnan usa pu king iting e mu nanang kala makanuanan, apakalukwan ne sa ing pusu ku king sinta king Dios. Palablaban na pu ba king apalsintan parati, at kaybat niting bie, apitutulan ku ne man sang alang angga karing banua, a nung nu ke tapat apasalamatan king uli ding makasariling grasya a pigkalam na keka, at akamtan da kang miputungan king nuan a kaligayan. Amen. Panalangin king ing litanya ning Birhen Maria. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua. Pakaluluan mu kami. Dios Anak a minyaklung king yatu. Pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo. Pakaluluan mu kami. Santa Trinidad a metung a Dios. Pakaluluan mu kami. Santa Maria. Ipanalangin mu kami. Santang Indu ning Dios. Ipanalangin mu kami. Santang Birhen ding Birhenes. Ipanalangin mu kami. Indu nang Kristo. Ipanalangin mu kami. Indu ning Santa Iglesia. Ipanalangin mu kami. Indu ning Divina Gracia. Ipanalangin mu kami. Indung alang kasalat-salat. Ipanalangin mu kami. Indung kalinis-linisan. Ipanalangin mu kami. Indung alang keumunan. Ipanalangin mu kami. Indung alang malit king e matulid. Ipanalangin mu kami. Indung alang bakas kasalanan. Ipanalangin mu kami. Indung kairug-irug. Ipanalangin mu kami. Indung makapagmulala. Ipanalangin mu kami. Indu ning masampat a usuk. Ipanalangin mu kami. Indu ning miglalang. Ipanalangin mu kami. Indu ning mengabus. Ipanalangin mu kami. Birhen a kapantas-pantasan. Ipanalangin mu kami. Birhen a sukat igalang. Ipanalangin mu kami. Birhen a sukat ibantug. Ipanalangin mu kami. Birhen a mayupaya. Ipanalangin mu kami. Birhen a mapamakalulu. Ipanalangin mu kami. Birhen a matibe lub king mayap. Ipanalangin mu kami. Salamin ning katuliran. Ipanalangin mu kami. Luklukan ning kabiasnan. Ipanalangin mu kami. Panipatan ning tula mi. Ipanalangin mu kami. Lulanan ning kabanalan. Ipanalangin mu kami. Lulanan a sukat irangal. Ipanalangin mu kami. Lulanan a makamal ning debosyon. Ipanalangin mu kami. Rosang e paisip a ulaga. Ipanalangin mu kami. Tore nang David. Ipanalangin mu kami. Tore nang marfil. Ipanalangin mu kami. Bale a gintu. Ipanalangin mu kami. Kaban ning tipan. Ipanalangin mu kami. Pasbul ning banua. Ipanalangin mu kami. Dala ning munag. Ipanalangin mu kami. Kamasmas ding salunan. Ipanalangin mu kami. Pagsakdalan da ring makasalanan. Ipanalangin mu kami. Mapamatula karing malungkut. Ipanalangin mu kami. Mapag-ampun karing Kristiano. Ipanalangin mu kami. Reyna ding angeles. Ipanalangin mu kami. Reyna ding patriarkas. Ipanalangin mu kami. Reyna ding propetas. Ipanalangin mu kami. Reyna ding apostoles. Ipanalangin mu kami. Reyna ding martires. Ipanalangin mu kami. Reyna ding kompesores. Ipanalangin mu kami. Reyna ding birhenes. Ipanalangin mu kami. Reyna ding sablang santos. Ipanalangin mu kami. Reyna a e mengasna king kasalanan a mana. Ipanalangin mu kami. Reyna a miyuli banua kaladua at katawan. Ipanalangin mu kami. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Reyna ning pamilya. Ipanalangin mu kami. Reyna ning karatunan. Ipanalangin mu kami. Reyna ning meto ketawan. Ipanalangin mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Patawaran mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakiramdaman mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kapurian. Mariang pawang kalinangan. Mariang pawang leguan. E ka keya tinun king dungis ning manang kasalanan. E ka keya kitanan king dungis ning manang kasalanan. Ikang ligaya ning Jerusalem. Ikang tula ning Israel. Ikang kapurian ning balayan mi. Ikang santungan dang ausan ding makasalanan. O Maria. O Maria. Birhen a kapantas-pantasan. Indung mapamakalulu. Ipanalangin mu kami. Papamilatan mu ke king Ginu ming Jesucristo. Birhen kang e mimusingan ditakman king pangapalyari mung tau. Ipanalangin mu ke king Ibpa, ampat mu beit me ing Anak na. Panalangin. O Dios, a king uli ning kalinis-linisan a pangapalyari nang tau ning kawagas-wagasan a Birhen, mitangka kang mangaintulid a pakasautanan ning bugtung a Anak mu. Panigapu mi pu keka king anti ning pepasublian mu nemang e mirikngan king anumang dungis, alang-alang king makatalagang kamatayan na ning mal mung Anak. Pagkalaman mu ne man sa pu kekami king uli ning pamamilatan na ing makapakiagum keka kaybat ming melinis at alang sala ditmu man. King uli na mu ring Jesucristong Ginu mi. Amen. O Dios a manibalat, kukumkum karing anggang tau, balatnan me pu sana karing mata mung mapamakalulu ing alipan nang i Papa Francisco, a inalal mung pastor a mimiral king mabilug a kapinyagan. Pagamu mu keka ing luguran meng grasya, ba nong apangasnawan king amanu at mayap a alimbawa ring panibalan na, ba yang miras king kasadsaran ning bie alang angga, kambe ra ding obeas a peniwala mu keya. O Dios a santungan at tepangan mi, ampat ika mu ing panibatan na ning pakalulu, uling dayan mu sa pu ing panalangin na ning Santa Iglesiang manyawad lugud ampong pakalulu, manga ipanabang mu kekami ing kayadunan mi keka, alang-alang kang Jesucristong Ginu mi. Amen. Kagalayan king kalinis-linisan a pangakagli nang Mariang kasantu-santusan. O Birhen a lusuk a sari king yumu, mitmung kalinisan, sadsad a leguan mu, isaplala na ing siwala ku, ing minlungan palad a pangapalyari mu. O sadsad king linis, mambang asusena, masamyang bulaklak king banglu minlunga, bukud e mirikngan king dungis ning sala, ibat na king kisap a manga pangapalyari mu. O kalinisan a makapagmulala, ing leguat mu sampat e ya manalimbawa, kekang kalinangan keting yatu, alang maustang meyakit a akabus mu sa. O ala yang maslag a sari king linang, tula na't saya ning meto sikluban, ning maslag a aldo tune a katuliran, king ganap a sala mipaimalanan. O maslag a aldo manalampakan, matas nang tronu keng kaugtuan, o lusuk ning yumu kekang kaligayan, mapalad yang siudad ning Dios a nuan. O maslag a tala maningning matindag, maulang pamuti at panagawawala ning pirmamentong misadsad king matas, dininan mata ku keka, o tatangad. O misna king linis malino salamin, sala ning banua alang ditman kulimlim, atalastas ku ining kababan, pihung atangalan ku ing linang mu't ningning. Karing e pabilang kalam ning banua, malugud mung pusu tune sisimpan na, dakayanan me sa, Ginu, dinan mu ya ining alang palad a magkanlung keka. Bulan ka mawaring malugud makaslag, sulung tukyan da retang maglayag, nung mikelangan la karelang panlakad, migising giyarang pupus ba ping e milinsad. King aslag mu't suluan ku, Ginu, ba kung e malili kening pake ku, ika't aliwa ing mantabe kaku, dalan a matulid ban e milisya ku. Daun, kanunuanan a Indu, kalinis-linisan a Birhen, maligayang Reyna ning yatu't banua, ipakilala mu pu, Ginu mi, manga ipatangal ing saup mu karing anggang dururup lalapit keka. Kalinis-linisan a Birhen Maria, panalangin mu kami. Ba keng mangaintulid magkamit king pangaku ning Ginu tang Jesucristo. Tauling panalangin. O Dios, a king uli ning pangasubli na mebie ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, pigkaluban me pung pematulan ing yatu, ipanugud mu pu king kapamilatan ning Birhen Mariang Indu na, ing apakirasan mi sang nabangnan king ligaya ning bie alang kapupusan, king uli na mu ning Jesucristong Ginu mi. Amen. Siklaud tamu ngan pu. Tantu meto sacramento, veneremur cernui, et anti Kaybat ning sablang ligaya. Manalangin tamu. Ginung Dios, kamilatan ning misteryu ning kamatayan at pangasubli nang mebie ning bugtung Anak, depat mu ing pamanatbus king meto ketawan. King mitmung kapanaligan, papasiag mi iting misteryu king sakramento ning Eukaristia. Saupan mu kami ban dagulan nang likat ing buri ning depat mung pamangabus. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Puri ing Dios. Mipuri ing Dios. Puri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Puri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Puri ing Espiritu Santo, ing Parakleto. Mipuri ing Espiritu Santo, ing Parakleto. Puri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing mapalad at e memusingan nang pangakagli. Mipuri ing mapalad at e memusingan nang pangakagli. Puri ing maligaya nang pangadala banua, kaladwa't katawan. Mipuri ing maligaya nang pangadala banua, kaladwa't katawan. Puri ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Puri San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Puri ing Dios karing kayang angeles ampon santos. Mipuri ing Dios karing kayang angeles ampon santos. O Sacra Hos Dei, O Sacra Divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. Manatili tamu pung makasiklod. Panalangin kang San Miguel Arkanghel. O San Miguel Arkanghel, manwalu ka sana kening pamakilaban mi. Antabayan mu keng salangsang king dewakan ning mapamirayang demonyo. Pagamu-amu mi keka king lupigan ne sa ning Dios, at ika prinsipe ring ehersitos ning banua, king upayang tinggap mu king Dios, patulandungan ne king impyerno i Satanas, pati na ring aliwang mangarawak a espiritung luyun-luyun king yatu, at manintun king kasiran da ring kaladua. Amen. San Miguel Arkanghel, ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Talakad tamu pu para king orasyon. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anti ing gingkas mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. At ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran na bang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang tau nang Jesucristong Anak mu, uli na naman ning pamailas at kamatayan king krus, apakiabutan mu sa ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu ming Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo king Banal a Espiritu. Amen. King aldo iti, pagmasusyan taya ing Huwebes ning mumuna nang Domingo ning Adviento, at ing kapigaganakan kang San Ambrosio, Bishop and Doctor of the Church. At antimurin ing katlu nang aldo ning Triduum para keng Immaculada Concepcion ning Birhen Maria. Panamdaman taya pu ing presensya ning Ginu, busal tamu. At bang maging mabunga ya at makabaldugan ing kekatamung pamagmasusi, agkatan da kayung magsanmetung karing panalangin at pamagkanta. Ding intensyones kaniting misa, para king kapasalamatan tamu at ing kapasalamatan nang Nicolo Paulo Manalo Manicad for passing the bar exam. Para kapasalamatan king kebaitan nang Rolando Rolepa. Makapasubaling kapagnasan da ri Jose Pepe Hison, Elmer Let Villarosa and family, Manuelito Sison, petition to Saint Jude Thaddeus, petition to Saint Expeditus, Regan Punsalan, malaguang kapaldanan da ri Joel Miklat, Aurora Bautista, at panalangin para karing kaladua da ri Reynaldo Senior, Renato, Regalado, Prospero, Eddie, Grace, Rodolfo the second, para king kayang third death anniversary, Constancio, Virgilio and Felicissima, Napoleon and Cecilia, Wilfredo, para king kayang 9 days, at ding maldang kaladua king purgatoryo. Makiabe tamu pu ngeni king pamagkanta king dalit a pamuklat. Paunang salita, king aldo a iti, parangalan taya i San Ambrosio, ing patron ning syudad ning Milano, karin Italia. Metung yang tutung maulang obispu, at metung ya karing doktor ning Santa Iglesia. Ing metung karing dakila nang ligaya, ya ing katutuan ning meging instrumentu ya king pangakomberti nang San Agustin. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi mu rin pu. Atyu tana king katlung aldo ning kekatamung pamagmalasadya para king piesta na ning Immaculada Concepcion. Minsan pa, panagkat kekayu, ganakan tala king lub tamu ring kekatamung personal a kaiduanan king Dios kaniting banal a misa. At bang kanita pagandaman na ning Ginu ing kekatamung panalangin, kamilatan na ning masikan nang pamamilatan ning Immaculada Concepcion, agdanagdan yagkas ta pa ing kapanisyan karing debatan tang kasalanan king milabas. Ita ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampo santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. O Ginu, malunus ka. O Ginu, malunus ka. Kristo, malunus ka. Kristo, malunus ka kekami. O Ginu, malunus ka. O Ginu, malunus ka. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, binie me king kekang balayan i San Ambrosio anting metung a doktor ning kasalpantayanan Katolika, at pigaluban meng sikanan misundu king sagradu nang katungkulan, kambe na ning alang tigatig a tepangan. Gisingan mu busal mi ring lalaking kalugud-lugud king pusu mu a matenakan at mitmung kabiasnan mamuntukan king kekang balayan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu. Amen. Mumunang pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning Propeta Isaias. Datang ing aldo nung kapilan ding tau, ikanta re iting dalit king bansa na ning Juda. Atin keng siudad at iti matatag ya. Ing Dios mismu ya ing magbante karing pader na. Ding pasbul ning siudad kekayu lang ibuklat, at pabustan yang lungub ing bansang tapat, ing bansang darapat mayap. Ika, Ginu, ing babie ganap a kapayapan, karetang tutupad king kekang kaburian, at keka ibibili ra ing karelang kapanaligan. Manalig kayu king Ginu king kapilan pa man. yang mamingwang parati kekatamu ngan. Sildak na la retang palalu, lesak ne ing matibe rang siudad, at digsan ne keyang pader king alikabuk. Detang meyalipit ngeni, lalakaran da ne at daramusakan karing bitis da. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. O munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya. Wagas ing lugud na at alang angga. Masanting e palak ing manalig king Ginu kesa king kaparang tau. Masanting e palak ing manalig king Ginu kesa karing pamuntuk da ring tau. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Ibuklat yu la ring pasbul ning templu, lungub ku at pasalamat king Ginu. Iti pasbul ne ning Ginu, deta mung makatuliran, ilang keti daralan. Ginu, ika ing kakung pasalamatan, uling kakung panalangin kekang dimdam. Layun mu kung pepagtagumpayan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Iligtas mu ke sana, O Ginu. Iligtas mu kami. Papagtagumpen mu ing sablang lakad mi. Itang daratang king lagyu ning Ginu, bendisyunan ne sa. Ibat king templu, tanggap yang kanuanan. Ing Ginu ya ing Dios, meging malam ya kekatamu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Ikulait mung masikan ing mayap a balita, ing Ginung kekatang Dios, daratang yang mitmung sikanan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing kayang alagad, E bala namung taung mamaus kanaku, Ginu, Ginu, lungub ya king kayarianan ning Dios. Nune, reta mung tutupad king kaburian ning Ibpa kung atyu banua. Uli na nita, ing balang metung a makiramdam kareting amanu ku at tutuparan na la, mengari ya king taung biasa. Telakad ne ing bale na babo ning batu, linagusgus ing uran, dinatang ing albug, at sepulan ne ning angin ing bale a ita, e ya miragsa, uling makatalakad ya babo ning batu. Dapot ing balang taung makiramdam kareting amanu ku at kaybat e na la tutuparan, mengari ya king metung a taung mangmang, telakad ne ing bale na babo ning balas. Dinagusgus ing uran, dinatang ing albug, at sepulan ne ning angin ing bale ita at miragsa ya, at makapangilabut ing pangabagsak na. Ing mayap a balita ning kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Dimdam taya pu ing Ebanghelyo ibat king sulat nang San Mateo, at aduan na kekatamu ning Ebanghelyo mebasa, na sana ing kekatang kasalpantayanan tamu, ing kasalpantayanan ning balang metung at metung kekatamu, makatalakad ya babo ning matibe pundasyun. Kalupa na mu ning metung a bale, sabian na ning Ebanghelyo keni, ating metung a taung menalakad bale ngana, telakad ne babo na ning batu. At dinagusgus ing uran, dinatang ing albug, at sepulan ne ning angin ing bale nga ita. E ya miragsa, uling makatalakad ya babo ning batu, ning matibe pundasyun. Nanu ing buri nang sabian ning kasalpantayanan, makatalakad babo ning batu, babo ning masanting a pundasyun? Ing kasalpantayanan tamu, papakit tamu kapamilatan ning maralas tamung pamanalangin, pamagrosaryo every day, pamanyimba, pamagbisit keng Blessed Sacrament, pamagnobena karing miyayaliwang santo, pamagsakripisyu, gagawan tamu personally keng bie tamu. Deti ngana ning dimdam tamung Ebanghelyo, kailangan mitalakad la babo ning matibe kimut, action, kamasabalan, ganaka, lunus karing kaparang tau. Talakad taya kanu babo da ning lugud karing kaparang tau, love of neighbor. Itang kasi, simbit la ku nandin, pamanalangin, pamagrosaryo, pamagsakripisyu, pamagbisit keng Blessed Sacrament, pamanyimba. It's all about loving God. Loving God. But then, ngana wari, ing lugud king Dios must be built or must be given flesh and blood. Ngana, dapat pakimutan. Talakad da ya itang kasalpantayanan a ita. Lugud ta king Dios kapamilatan ning kamasabalan tamu karing aliwang tau. Nya pin pu rening aduang kautusan a reni, simbit la na ning Ginu tang Jesucristo, meging pakibat na king metung a eskriba, tila mung miasawa, e mu apikawani, lugud Dios at lugud kaparang tau. Itang lugud mu king Dios dapat makatalakad ya king lugud mu king parang tau. Ita pu ing buri nang sabian. Nining kwentu na ning Ginu, atin taung menalakad bale babo na ning batu. Dinatang ing uran, dinagusgus ing albug, dinatang ing albug, sepulan ne ning angin. Well, ngana, e ya ne nanu balang. Pero itang menalakad bale babo na ning balas. Balamu akakit mu na, e pa man dinatang ing uran, e pa man dinatang ing albug, e pa man dinatang ing angin. Tuge-tuge ne. Opo, o nung datang pa ing uran, lagusgus ing danum a maragul. Ampo ning angin a masikan. E di anya pin ngeni, anyang miragsa ya, makapangilabut ing pangabagsak na. Kasi ing kasalpantayanan tamu is not built on a good foundation. Angga tamu ketang manalangin, angga tamu keta sisimba, angga tamu keng magnobenaryo, gagawang sakripisyo on our own. Isu palang dimut ya king lugud para king tau. Ala ya palang kwenta ing kasalpantayanan. Nya pin ing kekatamung Santo Papa, Pope Francis, sabian na kekatamu, ulit-ulitan ne, balu yu nung nanu ing talagang obra na ning Santa Iglesia, ya pin ing mamunta ya king laylayan ning lipunan. Munta ya karing marginalized, karing taung pakakalo, karing taung alang-ala. It's a forever task of the church. And ninu ing church? Ika ampon aku. At ini, agkatan na katamu, potang subung na katamu ning kasalpantayanan tamu. Para bang kanita, potang datang ing penandit, a dapat tamung pakit ing lugud king kaparang tau, kailangan mu kikimut tamu. E ta pa ipabukas. Lawen tamu ing kekatang sitwasyun every day. Every day. Kailangan matingid tamu. Karing makapaligid kekatamu. Tungkul king karelang pamangailangan. Alimbawa, maging malam ka king kasiping mu. Mista't man ing kasiping mu, potang akakit me, bubukal ka daya. Ana mung express. Sinabi mu, "Brad, mayap a oras, agawa mu ita, o minta ka king aliwang luklukan?" Karin pa mu, ne? E naman kailangan ing ating pagpalimus kaybat, yatyat meng gamat mu at dinan meng ganditak mu. E naman all the time, makanyan. Every day, aliwa ya aske ing pamanglugud king kaparang tau. Tang panintindi, ne? Alimbawa, atin yang pamagkamali kekang kapatad. Excuse me, maging malam ka lub. E ka mimimua. E mu papakit ing kaberatan mu. E? Samasdan mu ing ugali mu. Pakit mu ing masanting a ugali king kekang kapatad. Agya pang penasakit na ka kapanandam. Anti ya kanita, ne? Ing adua na. Talakad me ing kekang kasalpantayanan, ing kekang masugid at matinding pamanalangin at pamagkumpisal ampon ing kekang pamanyimba king ganaka. Understanding king kasiping mu, agyang apanasakit na ka kapanandaman, which is, of course, not easy. Eh? And yet, istung talakad me ing kasalpantayanan mu babo na ning ganaka, gandatang pa ing oras o sitwasyun a panasakit na ka kapanandaman ning kekang kapatad. Apanupaya me. Apanupaya me. Malyaring mamutawi karing labi mu ing ganakang amanu. Kasimple mu, e kailangan matingid tamu mu, ne, keng mangapapalyari kekatamu sarili, ampong keng kapaligiran tamu. Pu makanyan, sangkay kasi, anak a kapangading-pangadi, tagay, e me buring akakit ing metung mung kapatad a kasaman. E, balamu, e, ing kasalpantayanan, makatalakad ya babo ning balas. Dinatang ya ing metung a tau, apamuanan na ka, miragsa ya ing bale a telakad mu babo na ning balas. Tamu, something like that, e? Tamu ing buri ne payabut kekatamu. Kenya pa mung aske na ning relationship. Ala yu pa ketang linwal ka at sinaup kang kantidad king kekang kapatad. Aliwa ne man ita. Datang mu rin ita. Lawen me pa mu ing everyday experiences mu nung nukarin na ka panagkat, agkatan ning Apung Ginu, italakad me babo na ning matinding pundasyun ing kekang kasalpantayanan. Siguru pu aintindian ye ining buri kung sabian tungkul kening pamanalakad kasalpantayanan ning balang metung at metung kekatamu babo na ning matindi at matibe pundasyun. Bang kanita, datang man ing albug ngana, datang man ing uran a masikan, datang man ing angin a masikan, e ya, e ka titinag, e ka bibigay, ngana ning Tagalog. Nune, matibe mung akayanan, arapan ing nanumang kasakitan. Amen. Talakad tamu. Kapatad, manalangin tamu para karing kekatamung pamangailangan at ding pamangailangan ning yatu, lalu na kilub ning panaun a iti, a nung nu ing Santa Iglesia gatan na katamung sadyang lalung taimtim ing kekatang sarili para king panyatang ning Ginu. Ing pakibat king balang kedunan, Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Itang ngan pu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Para karing bihag ning bisyu king balang maragul a syudad, agad da sanang akabyusan iti at akantan pasibayu ing karelang makataung dangalan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Para karing anggang syudad mabilug a yatu, ating lugal da ring tutung pakakalulu. Deting tau, agad la sanang manakit metung a tune at disenting pibale-bale. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Para karing Kristianong magsalitang dakal dikil king ebanghelyu, dapot e misasane kaniti, agad da sanang apansin iting kakulangan at karelang larinan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Para kekatang ngan, manatili ta sanang babie pansin king panyatang nang Kristo kekatamu king balang malilyari at king balang taung akakayarap tamu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Iyabe tala pu ing kapasalamatan nang Edna Garcia at ing sponsor ngening misa, San Francisco Chapel Pastoral Council. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ginu Jesus, datang na sa ing kayarian mu, kapamilatan na ning pamisausaup ming mitalakad kaniti, kambe mu karing kekeng pusu at karing anggang makatau ming siudad. Ika mabie at magari mangga man king alang angga. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kaku at kekayung daun, tanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang isaplala at ing mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Ibpa ming miglalang, pabanalan mu sa reting ain a yampang mi keka, katmuan mu ring pusu mi king sala ning kekang Espiritu Santo, meyagyag king alimbawa nang San Ambrosio, parati mi sanang ipagsiyag ing mensahe ning kekang lugud nukarin man karin. Iti adwan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At ing pusu yu. Makayatna no king Ginu. Salamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing pasalamatan da ka king sablang penandit, at nu man karin, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, kapamilatan nang Kristong Ginu. Inyang migpakumbaba yang mekisaup kekami, anting tau, tiparan itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi ya itang aldo potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu, kambe ning kayang ligaya. Kanita, maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ning anghel karing banua, dalit ning kekang ligaya, alang tuknang ngatang kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, ika ing panibatan na ning sablang kabanalan, uli nita pagpalampu mi. Pabanalan mu sa deting ain king aslag ning Espiritu Banal, para kekami malyalang katawan at daya ning Ginung Jesucristo. Bayu dang kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iko ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iko ngan at minum kayu keni. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibu para kekayu at para king sablang tau, manggaring ipatawaran ing kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. kasalpantayanan mi. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak, daraun ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan, lalu ning pasalamatan keka ing pepalalian mu kaming matampang talakad arapan ban sumuyu keka. Magmaba mi nang pagamu mu, ing ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayung Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king meto yatu, ban miganap ya sa king lugud, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino kekaming Arsobispo, Pasiano kekaming Arsobispo Emerito, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kekaming ipanalangin ngeni. Minsan pa king lub ta, ganakan tala ing kekatang personal a kaiduanan king Ginu kaniting banal a misa. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at mananayang subling mie, at ding sablang meangu na bie, tanggapan mu sana king maligayang arapan, pakaluluan mu ke ngan, gana keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga bang kambe nung nanu Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, keng kalinis-linisan a esposo, kambe nang apostoles, at ding sablang santos a tinupad king malmung kaburian, king kekaban ning panaun, purian at paligayan kamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupaya, kagum ning Espiritu Santo, purian at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni purian taya ing Ibpa, miglalang at maganaka kekatamu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keni king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipasa king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Bang king kasaupan na ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, ing panyatang Jesucristong kekaming Talapangabus. Jesucristo sinabi karing kayang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan ing kasalpantayanan ning kayang Iglesia, pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian, keng bie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing lugud at kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ngeni mikakametung tamu at mikakalugud king kapayapan. Peace. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami, O Ginu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami, O Ginu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kekang kapayapan. Ibie mu ing kekang kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milako king kasalanan ning yatu, miyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manatili tamu pung makasiklod. Tatak ning mabie Dios. O kakung Dios, kakung malugud a Ibpa, tatanggapan keng mitmung lugud at kapasalamatan ing kekang dibinung tatak ning pamamingwa. Ing kekang kadiosan babalut ne ing katawan ku at kaladua manggaman kapilan. Duruku kung mitmung pakumbabang kapasalamatan at daraun ku ing matinding lugud at katapatan keka, kakung pakamalan a Ibpa. Pagparalampu ku keka ing palualu mu ku at ing pakamalan ku, kapamilatan niting makapasubaling tatak, at pangaku ku ing bie ku king pamanyuyu keka manggaman kapilan. Kaluguran da ka, pakamalan a Ibpa. Ibie mu ing pakalulu mu kareting masakit a panaun, kaluguran a Ibpa. Daraun ku keka ing katawan, daya, kaladua, at pangaDios ning kekang lusuk kaluguran a Anak, king pamamayad para karing kasalanan ning yatu, ampon para kaligtasan da ring sablang anak mu. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ngeni mipasiknangan kami king kekang sakramentu, parati mi sanang atukian ing alimbawa nang San Ambrosio, saupan mu ke sanang matatag talakad king pamaglakbe mi painturu keka, ipamatulan kapilan man king bangketing sidya mu para kekami karing banua. Iti adwan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Misa mayari mi kayu king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu.